Paloma, me duele mucho masticar y me duele la zona mandibular. Eso seguramente será porque tengas bruxismo. El bruxismo es una patología temporomandibular. Es debido a una tensión, una sobrecarga en los músculos tanto de la mandíbula como del cráneo, es decir, también llega a los temporales. El bruxismo te puede causar tanto dolores en la mandíbula, limitación de apertura, que los dientes se desgasten y también problemas en el ligamento periodontal. Además, podría producir cefalea, migraña y dolores muy fuertes de cabeza. Si quieres que te cuente cómo se trata el bruxismo, escribe un comentario diciendo parte 2.